Alison, tá job an a simúla go thall in Glasgow. An féidir as beagání fiúd féin inse dún dús le a hall, agus inse dún fhí Comunn na nGàidhlig agus fhín bus atá go lo. Aye. Well, is as blach liadum. Ach tá mé im choní an seo in Glasgow le hart fa cuaig bliana anuas man. Agus thosigh mé ag fálam na Gàidhlige le linn mo chuirsa mástruachta. Agus bhí deisegam dó go sáil mar ostaigh sin an choláiste Gàidhlig an elam scéanach le haid so bhí cuasa an Gàidhlig bhí Gaelgóirí agus bhí sé an mar ar fáiseachtainna. So chuí sé go mór a bhaid marm, hahan sé go mórlumm an teanga agus politigat an tír féin agus bhí sé tíach go hálan agus le daoine freisin. So nuair sin rinne mé an cuasa intigi is cuasa atá an cuasa cían ólama a bhíon sobar osaigh a chur ar siúl. So rinne mé sin nuair a bhí mé a choní in air an fól. Agus nuair a dástriú mé go Glasgow sin in Gavíle sa dóhéig, like just fi me, a Ghlachu part in Mochtí social to Glasgow agus wan mé líocht amach. So tá mé gober le Comunn na Gàidhlig le 3 blian anuas ag deire na mísa seo agus a gober mar Oifigear Òigridh. Agus bí me chuirsú cluban a taréis na scoile, well is a taréis lá na scoile. Agus ag tuairtaí yoga thuris cónathe mar residential lisagat agus bíon siad ag búla le daoine eile ag daoine yoga eile as ceantacha eile in Albain. Agus bíon muid go háirithe bíon muid Ghlachu part ginearálta lasmuí agus eagraíocht mar like outdoor adventures. Rudí mar sin cos tá an nascán idir lisagat mar Gàidhlig agus an landscape lisgus an tír féin agus tá muidne tá muidne den warú go bhfuil sé go má an tris an nasc sin dhéananig trí gníomhíocht a lasmuí. An féidir that just cúpla ród a rá fhí Comunn na nGàidhlig go ginearálta is aigraíocht Gàidhlig é seo agus tá ifigeí a gcuibh a roinseáit a timpeall an tíreach well? Tá, yeah. So tá mar áiticha aking tá ofigeí aking in Eanáir agus is Jordabag san eile leos. Ach tá ofigeí like cart faoin tír ar fad mar tá mis an seo an Glasgow tá barna gobar in Eanáir agus sa deanamh scéanach ile leos na herig áitican mar sin agus bhfuil agat in loch Labhair agus ceantacha mar sin. An bhfuil an aigraíocht seo le cosúil sort le Comunn na Gaeilge in éireann tá bíonn si bhí gobar tá gom bhfuil post áirithe got ach an aigraíocht go ginearálta bíonn si bhí gobar ar réimse ábhar míad. Well, sílam bhí well agat bhí Comunn na Gàidhlig mar sin like le bliana anuas nu rud mar sin well agat inist tá siad zéirithe ar cuasaí óige so like tá siad like an rud atá an bí like Comunn na Gàidhlig a crothú deisina don Gàidhlig agus mar ba ná do cnach sin cnach bhí sin is just mar agat connigíú ar Comunn na Gàidhlig bhí ag siad a chur ar siúil rudí a measc an phobal go ginearálta ach inis ag caithimid a bheith a lánacht tóir bórs na Gàidhlig agus tá siad na géiríón a bheith zúú ar daoine yoga so sin an rud an rud a smó bíon muid ag obair le daoine yoga sa ceantracha ina bhfuil muid ag obair. Sugar héach. An féidir in sin beagání dún faoin Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu tá tú gobar le tá deascéalt a cloiste gom faoi. An féidir just cúpla rud a rá faoin stair a bhain leis an scóil agus chunas atá cuasaí sa scóil sa látá nuúar. Well, tá orna éileh ar an Sgoil Ghàidhlig agus is as
an seo se hí fachtas an a measc is go hisismathirí chun an scóil ar bon, so choú an scóil ar bon sa bhíon 2006 agus inis tá bhí sin sílam rih sin bhí bunscoil doscoil an chéad Sgoil Ghàidhlig nédig nógus a ní agus bhí sin mar bhunscoil ach leis gur á sé ó hinna le inis tá an scóil mar go trí le haid ís 3 go 8 so tá nílan tá bunscoil agus ardscoil agus tá muid mar go san éon forgan of a bháin go agus so tá hart fá seacht géad is chuig adultaí so scóil ar fad agus tá sin bon nílan suas don ardscoil. Arbé seo an é seo an tain Sgoil Ghàidhlig in Glasgow agus go ginearálta agus an tain man Sgoil Ghàidhlig tipon a chuine mar sin fair? Yeah, well tá bunscoil úr tá bunscoil nua acu inis ar go sa deiscirt na cathrach agus i Glendale Primary. Agus tá siad beag faoi láthair ach tá daoine daltaí a bhí sa bhunscoil an seo má tá siad ina gcónaí ar an tíobh sin tá siad an is fastal ar an scóil sin so leis go ró anna éileh ar an bhunscoil tá mar hart faoi céad dalta gach bliana tá siad géirí tateach agus caihímuid a rá le tiismathirí eilech Neil Ruman was go snuggle or spa looking for skull so sin an fog will an bunskull uraku ach yeah it's sure an tain art skull Gaelic ach beidir go me or who art skull ní smó oskult hula me le garage tashi de gra go me 8 gate dalty san art skull a one Fuin Vlian Davila fiche a hain. So tá si a kaint fui mar bei si a cur ar siúl bunscoil eile agus bei an forgan of seo ar fad le haid daltaí ardscoile. Cool. An bhfuil idicus Ghàidhlig manscoile le fáil an éon áiteile sa tír? Níl tá mar inadí get mar Gaelic unit agus tá is féidir le daltaí Gaelic a elam mar ábhar scoile get mar tá gailga agus scóil ach ní gail scóil an iad get ach tá inadí an agus tá mar an tá siad an a bheog agus tá rilí na hinadí is bunscoil scóil an iad ach Sheila mar in átaí mar an an scéanoch tá níos mó daltaí acu san ardscoil agus bíonn siad ag déanamh fólam tar bhéh na Gàidhlig. Ok, just a kaint fi seo go ginearálta ag brathnú ar an mórfic seo go náisiúnta in Albain. Tá is a gom gohfuil go leir tionscanmh agus polasathe ag tarlú i dtaca leis an Gàidhlig ó thaobh rialtas na Albain de. An bhfuil méid ceart a rá gohfuil cuasaí ó thaobh an Gàidhlig ag fiosú an sin go ginearálta agus an féidir beagáí insin dún faoin ngéalteach sa tír fasta. Well, tá cuasaí ag fiosú gan áras agus go háirithe a híomh an éadachas tá tá scéimena an le haid taíocht a háirsta the múntóirí chun a bheith a bheith ag tagasc agus múntóireacht tú bhain na Gàidhlig agus tá sin ionintach ach tá tá tribla John freisin le cuasaí agad mar tá cuasaí na leihinnta seo sílam go bhfuil tá an budget le haid na Gàidhlig ar a laidú agus cíile sin go bhfuil cistú a glaidú freisin mar hampla curústaidir cistú de eagraíochtaí a lehéid clí Gàidhlig so bhí clí Gàidhlig a chur ar siúl deisina do daoine fásta a bheith ag fálam na Gàidhlig agus fásta project na Allan bhí
iad in a chuirsúil like chumscanah aliana agus chuirú stadio freshen like líana so sílam like take him go bhfuil like coffer tosíochtaí a bheith an agus tá rialtas na Albain agus mór na Gàidhlig ag dúrú ar an óige chun iad a spragu well is a good so sin an rud agus mar dúirt mé like sin an fá well like tá Comunn na Gàidhlig tá siad in ag féin airgad like tá siad a fáil airgad ó bhór na Gàidhlig agus tá muis ag dúrú ar Òigridh so tá sé má like tá sé má i dtíobh sin like tá níos mó daoine óige ag leú páirtas na like inimachtaí Gàidhlig agus ach like a lehéad sílam gohfuil tú ar chluisteá faoi Celtic Connections agus so bhí sin ar siú like sílam gohfuil sin ag tosnú féidir just ráún rís cad é Celtic Connections so Celtic Connections like is mar ócádaí ciúil atá an ag taring like ceol Celtach le chéile lifigad agus like tá sé ionintach má like tá sé tíadach tá sé ionintach mai ach an rud atá an bíon daoine an like bíon a lehéad de Kathleen McGuinness an agus Daibh agus like agus tá Gàidhlig acu agus bíon siad ag gail ó an Gàidhlig agus ruí mar sin ach sílam go méid sé like bhí chora agam le garad fao seo ní bhíon siad a chur béime ar chorabí ar an Gàidhlig tá muid in Ghlaschú na éil tá anna chuid daoine an Ghlaschú agus tá Gàidhlig acu agus tá Celtic Connections lonnaithe seo agus like rudí mar sin like sin níos fearr dá méach níos mó Gàidhlig a buid leis tá like sampling mar sin an so héh an ghailteacht an sin ag cad é an ocail i nGàidhlig a ríist an ghailteacht an sin an ghailteach ar neo an ghailteach an ghailteach níl éon idirchas go thomláin trí bhean na Gàidhlig an sin nach níl agus like bhí grúpa agin an seo like bhí si de cuairt ar an Sgoil Ghàidhlig le bhí sin an nuirí as UCD agus bhí mé caiint leo agus níor chuid siad sin nach ró idirchas trí bhean na Gàidhlig le fáil sna gailteachtaí like níor hiic siad ar chuirbí agus mar sin atá sé agus sin an ábhar a bhfuil an obair ag Comunn na Gàidhlig có táhachtach tuis go mííonn siad an a chur arsúil ócádaí agus clubbanna tar éis na scoile don na daltaí na ceantracha sin tá dá aici déanamh é sin sa gáilteach freisin tá just an bhfuil an gáilteacht an sin go sú leis an ghailteacht an seo le déasta gom bhfuil idirchas gcuilge sa ghailteacht in éireann ach le tá fáibán ó hé fómhór na níine óga tá si cáint Berlin lena chéile le má héontaí go dtí an gáilteacht in Albain like bí an bhfuil an Gàidhlig á leabhart nó an sort cathbhaimseir beagaí tá si a leabhart se bhfuil an rud atá an bíon na caiintóirí Gàidhlig bíon siad a caiint le chéile sa Gàidhlig like in a mass céin so like chill like well is a good gam leis go tá car agam agus is as bhí agus bhí siise a míú seo dom like dúirtí bé mé caiint in Gàidhlig le mar héis mathirí agus le like mo rathir agus béidir sa fphobal freisin ach mátá duine aigen agus tá siad tar éis Gàidhlig a elam agus méid siad a tacht chuig chuig an Iáin ní bhéin sa really like compórtach a bheith caiint an Gàidhlig leo ach sílam go bhfuil sin an agus Harlín sé sin leis an bhfuil freisin sílam like an rud atá an tá muoine na dhí ag muintir na Gàidhlig like tá siad a caiint an a más céin ach leis go bhfuil an a bhéim ar mar choláiste a lehéad de like fómrásteach agus de daoine ag fálam na Gàidhlig sílam go bhfuil siad ag mothú á beidir nach bhfuil mo chuid Gàidhlig mac go leor agus like bíon na dóin like na slite ach a héin a bheith caiint le chéile agus tá anna chuid béirle like i measc na Gàidhlig acu bhfuil is good
ach like hui mis mar hapla hui mis go leos hui make a shorn of I guess like Nero me kind and na like le dinner ar be ach a one macolacha tá go le cum Gàidhlig like Nero Gàidhlig Nero she like they're like quick me on an airport just airport acu agus we go oh yeah pescama oh Gàidhlig acu agus stewart and banlam oh you know I understand Gàidhlig you take him Gàidhlig ach near me an ani allowed so she'll go winning a point le sin like aspen winning you know so she'll go into the cursey fashion tá bé an déanamh an cé déanamh of eile san Albain agus sa riocht aonta go ginearálta teach amach a fit a hain nach mé bé sé sin anna like sort tábhachtach chun ála amach a bhfuil ardú ag teach ar an Gàidhlig nach mé They agus like an rud atá an tá daoine óga ag dul trí you know fólam trí ban na Gàidhlig ach céirt faoin na daoine like mar dúirt mé na caintúirí dúchasa ag go bhfuil an Gàidhlig you know tá Gàidhlig acu ach béidir you know sílam go machór daoine bheith ag tuairt níos mó takeíochta dóibh well is agus like sílam like tá daoine an agus tá Gàidhlig tíoch you know áling agus glán acu agus ach tá si there an imel you know agus yeah before doing a bit a janu beidir níos mó obair le hai daoine óga hort in na daoine sin agus you know an sever sa buint leis an teanga acu agus cé nach féidir lo beidir an Gàidhlig a scríomh tá siad an teanga a labhairt agus sin an rud is táhachtaí a bheith a kaint you know agus a buint úsáid as an teanga go socialta sin an rud is táhachtaí is bralum na picture ní raibh mé riomh an Albain ach ben dulán I mí marta don céad óir le cúpla cara gom ag taistil trinseil timppla thuí an tíar go háirithe is bralum na picture eáil don na cóthí boithre dá teangach leis an Gàidhlig las like tá sí anna spraigeo capmise agus is scéal ionach é go bhfuil siad timpeall an gáilteacht nach bhfuil agus timpeall an lánáite sa tíir nach bhfuil tá agus ag an rud atá an fashion bíonn Comunn na Gàidhlig go chuir takeíocht le eagraíochtaí atá nó cólachtaí atá lonnaithe sa gàilteacht chun like you know faoin agus rutí mar sin dhéanamh tí bhain na Gàidhlig agus an bhfuil like neart cóthí sort goráthí príomháideach sa gàilteacht i Gàidhlig an bhfuil like níl anna chuid ach like go háirithe mátá buint acu le Òigridh le óige daoine óga you know like mar hampla fisgad an cairn gorm nar tá daoine dul scia tá like síle bhí cólacht eile I gceannas ar an cairn gorm agus inis like níró siad a chur mór an takeíochta don Gàidhlig ach inis go bhfuil cólacht uair an tá siad tá níos mó sima acu i cuasaí Gàidhlig so bhí siad a gobar leis an bhanistóir agam chun Gàidhlig you know an na cóthaí a dhéanamh like le Gàidhlig freisin níach gá chuiste le gom Alison tá muid caint I fá tamil ada nethula mé ach tamil bhí go hen faoi bord na Gàidhlig nóir inis le roinnt blianta nuas nóir má dhéanaan bord na Gàidhlig cinenne ó thaobh airgeach stát ó thaobh an Gàidhlig a caithfar é sin a chur a bhaimimeis nach bhfuil le tá sí difriúil ó fáras na Gaeilge mar sin leis sin is ionach rud é sin nach bhfuil ag bhí ag léamh ar tuairis.caí faoin plán dá theanga tá ag Napólíní Harlan sin is ionach rud é sin inis go bhfuil siad an an é seo dhéanamh tá bhfuil siad a dhéanamh nach bhfuil tá
ach an rud an like mana bhfuil an tharga dogging, you know, caiimiid a bheith níos cuara mí you know, céir diad na sprochanna tá muid chun buint amach agus sílam. I mean, bhí muid a caint faoi ar, you know, like ivracha agus rudí mar sin agus tá siad ionintach fuair ach caiimiid sin a bheas, like, you know, tá muid a chur an irid sin de agad isteach I jumps ganmh agus caafar, you know, fis a bhí agin go sé gobar. Agus muna bhfuil cén fána go sé gobar agus just an scéil a réitú agus fiú ag éú. Okay, sin go héach Alison, just ag an nera nearthúla mé ach go dtí roinnt mí ó hen go raibh máthair Donald Trump ina cainteoir dúchas ach Gàidhlig. Tá sin an hiú nach bhfuil? Tá, sílam gur as leoas atá siad an teolach sin, Bhí mé caint Labhain as leoasí ó hús agus dúirtí tá ná ormach, you know, tá mé gaiilte actually le Donald Trump. Oh man. Ru gan bhhaile marrá sé bhhailm deise chruthú chun well is agad daoine óga an seo le Gàidhlig agus daoine óga in éireann le Gaeilge a thart le chéile. You know, bhí rud agin richéile agus is commórtas díosparachta a bhí an. Ach, síle go méid sé níos fear mar lis agad mar a dul timppel na tíre, so dá méich daoine óga as Albain bheidh siad a dul do a lehéid de choláiste lorgan nu rud mar sin. Well is agad I gona mara. Agus, you know, bheidh blasach uair cuasaí na Gaeilge agus, you know, sílam mátá daoine ag mothú go bhfuil, you know, go háirithe daoine óga. Mátá siad a feicáil go bhfuil daoine eile an daoine óga eile agus tá siad ag fáil man teanga an féidir go bhfuil dachhairtaí ach a sílam go bhfuil sin crothú mar muinín unta. Well is agad. So bheidh sé má rud ag an George, like tuisagam go bhfuil colm ciile an mar chun muoinú a thorta de rudí agus is an dachhairtá an nach bhfuil go leor agad an ach bheidh sé má just teanga leanú. Agus tá an féile man Celtach an freisin cuiile blion nach bhfuil? That's in care. Bhí Raidió an Labhair an stáisiún radio is fear fithe is a 3-day captain. Oh wow. Okay, as bhí go héach leabhart don chéadúir bé mé in Albain I mí Marta don chéadúir táid siú go mór leis táid chun an car a thógáil th go dtí háirithe ag sin taistil thuas tríd sasanna agus just táid an don just a feúpa lá táid siú go mór leis, you know. Bhí sin go héintach, ach mátá like cóirla a dhí ort le haid na Gàidhlig, just bí a dagháilm. Dé mé sin. Be mé caiinseat a ríis gan é náras slán go fáil as, right? Slán go fáil. Oh my God, slán.